Hello, shall we? Hi, Chip. Hello. Shall we po? Thank you sa pag-follow. Wait, follow ba kita? Thank you. Thank you sa pag-share ng live. Parang may mapala yung pag-share mo ng live. Dapat 3 star din. Guys, naglalata na ako dito. Naiihi ako. Yan ay kusang nadama, di ko pinig. Hi, Kinsley, Burn. Burn, hello. Follow natin si Burn. Hi, King, hello. Guys, help niyo naman ako. Hi, Stalker, hello. Hi, Nudge, hello, shall we? Guys, pwede namang piso. Piso lang yun. Dali na. Loverboy, hello. Thank you sa pag-top burn. Homeless, hello. Hello. Thank you, Burn. Thank you so much. Homeless, hello. Thank you sa pag-top. Banas. Guys, binabanas na ako. Dali na piso lang. Piso lang, oh. Para makahabol tayo sa ko. Hi, Lay. Hi, Lux, hello. Hanggang 2 PM lang ako. Thank you, Burn. Thank you so much. Kahit exclusive yan. Hi, Master Lulu. Hello. Boss Love. Help me. Hi, H. Hello. Ang hirap mo hanap ng folder. And all the time. Nobody. Nilabalis na ako. Hindi nyo man lang ako mapaano. Magpatrace ko. Hi, Big Boss. Mahusay, hello. Mr. G, hello. Yes, ano na? Thank you so much. Thank you so much. Di ba? Bigyan nyo ko sa goal. Ano ko kayo. I-reply ko kayo sa message. Thank you. Thank you so much. Guys, malapit na tayo mag-trace. Dali na. Paku, hello. Hanzolo, ano na? Tulungan mo na din ako magpa-3 star. Happy 2K, guys. Big Foam, hello. Diba, ang lakas ko kay Yesh. Kiss me agad.
Hi, Lexi. Yes, gusto mo mag-admin sa akin? May mga kupal dito eh. Ikaw naman. Hi, seeing you. Hello. Para sa akin. Hi, Lito. Hello. Yes. Do you want to be a admin here? Ay, nako. Sige, gawin kitang admin. Wait. Guys, malapit na tayo mag 3 star. Baka naman oh, malapit na tayo mag 3 star. Dreamcatcher, hello. Hi, King, hello. Dreamcatcher, baka naman. Hi, Danky, hello. Guys, continue. Lexi, baka meron ka dyan. Hi, Ralph, hello. Hi, Vincent, hello. Tashi, hello. Yes, later. I need to get 3 star today. Hi, Vincent, hello. After I get 3 star, I call you later. Hi, soft hand, hello. Dreamcatcher, ano na? Bigyan mo naman ako dyan kahit 3. Hello sa'yo, kung sino ka man. Teddy, hello Teddy. Para sa akin, mabuti pang mag-isa. Hi, soulmate. Hello. Guys, tulungan niyo naman ako mag-tweet. Thank you, Dreamcatcher. Baka meron pa. Hi, Bangkal. Hello. Loverboy, hello.